For those who can hear it, if they want to, the design of the poem is in roughly terza rima, 3 lines, alternating rhyme, so that you hear song. The translation in Spanish is not in rhyme. Song, tongue, drawn, down, and so forth. Now he heard the griot muttering his prophetic song of sorrow that would be the past. It was a note long drawn and endless in its winding, like the brown river's tongue. We were the color of shadows when we came down with tinkling leg irons to join the chains of the sea. The silver coins multiplying on the souled horizon, and these shadows are reprinted now on the white sand of antipodal coasts, your ashen ancestors from the bight of Benin, from the margin of Guinea. There were seeds in our stomachs, in the cracking pods of our skulls on the scorching decks. The tubers withered in no time. We watched as the river gods changed from snakes into currents. When inspected, our eyes showed dried fronds in their brown irises, and from our curved spines the rib cages radiated like fronds from a palm branch. Then, when the dead palms were heaved overside, the ribbed corpses floated, riding to the white sand they remembered, to the bight of Benin, to the margin of Guinea. So when you see burnt branches riding the swell, trying to reclaim the surf through crooked fingers, after a night of rough wind by some stone-white hotel, past the bright triangular passage of the windsurfers, remember us to the black waiter bringing the bill. But they crossed, they survived. There is the epical splendor. Multiply the rain's lances, multiply their ruin, the grace born from subtraction, as the hole's iron door rolled over their eyes like pots left out in the rain, and the bolt rammed home its echo, the way that thunderclaps perpetuate their reverberation. So there went the Ashanti one way, the Mandingo another, the Igbo another, the Guinea. Now each man was a nation in himself, without mother, father, brother. Ahora oí al bardo mascullar su canto profético de dolor que sería el pasado. Era una nota prolongada y sin fin, en una espiral melódica como la lengua del río Pardo. Éramos el color de las sombras cuando bajamos arrastrando tintineantes grilletes para juntarnos con las cadenas de la mar, a cambio de las monedas de plata que se multiplicaban sobre el traicionado horizonte. Y esas sombras se reimprimían ahora sobre la arena blanca de las costas antipódicas. Tus antepasados de ceniza del Golfo de Benin, de la costa de Guinea. Teníamos semillas en el estómago, en las crujientes vainas de nuestros cuerpos, de nuestros cráneos, sobre las candentes cubiertas. Los tubérculos se marchitaban a prisa. Contemplábamos cómo los dioses del río se transformaban de víboras en corrientes. Cuando eran examinados, nuestros ojos mostraban secas frondas en sus pardos iris, y desde nuestros curvados espinazos radiaban las jaulas de las costillas como las palmas de una palmera. Luego, cuando las palmas muertas se arrojaban por la borda, cadáveres de marcadas costillas flotaban, navegando hacia la blanca arena presente en su recuerdo, hacia el Golfo de Benin, hacia la costa de Guinea. Así,
Cuando tú veas quemadas ramas surcando el oleaje, tratando de amansar con corvos dedos las olas rompientes, tras una noche de recio viento en algún hotel de piedra blanca, más allá del desliz flamante y triangular de los surfistas a vela, dale nuestros recuerdos al mesero negro que trae la cuenta. Pero cruzaron, sobrevivieron. He aquí el esplendor épico. Multiplica las lanzas de lluvia, multiplica su ruina, la gracia nacida de la sustracción, mientras la férrea porta de la cala ponía en blanco sus ojos como cántaros olvidados bajo la lluvia, y el grillete repitió su eco insistente, tal como el estampido del trueno perpetúa el tableteo. Así, los Ashanti iban por un camino, los Mandingo por otro, los Ibo por un tercero y los guineanos. Ahora, cada hombre era una nación en sí mismo, sin madre, sin padre, sin hermano. The horror of slavery physically is there, like the horror of torture. But one of the worst things you can do to a man is to deprive his hands of making things. Because the instinct in humans is to create something apart from themselves. And that's one of the penalties of slavery. The worst crime is to leave a man's hands empty. Men are born makers with that primal simplicity in every maker since Adam. This is prehistory, that itching instinct in the crisscrossed net of their palms, its wicker work. They could not stay idle too long. The chained wrists couldn't forget the carver for whom antelopes leapt, the bow maker the shaft, or the armorer his nail studs, the shield held up to Hector that was the hammerer's art. So the wet air revolved in the potter's palms, in the painter's eye. The arcs of a frantic spring bucked soundlessly. Baboons kept signing their mimetic alphabet in case men forgot it. So out of habit, their fingers grew leaves in the fetid ground of the boat. So now they were coals, firewood, dismembered branches, not men. They had left their remembered shadows in the firelight. Scratching a board, they made the signs for their fading names on the wood, and their former shapes returned absently. Each carried the nameless freight of himself to the other world. Then, after wreaths of seaweed, after the bitter nouns of strange berries, coral saws, after the familiar suns singing round their ankles, after the circling irons, dry sand their souls knew. Sand they could recognize. Men they knew by their hearts. They came up from the darkness past the disinterested captains, shielding their eyes. Hicieron creadores con ese candor originario de cada creador desde Adán. Eso es prehistoria. Ese picante instinto en la entrelazada red de las palmas de sus manos, su cestería. No podían permanecer ociosos mucho tiempo. Los arrojados puños no podían olvidar al tallista para quien los antílopes saltaban, ni el arquero a la flecha, ni el armero a los tachones. El escudo puesto a la vista de Héctor, que era el arte del forjador. Así, el aire húmedo giraba entre las palmas de las manos del alfarero. Los arcos de la frenética gacela se encabritaban sin ruido en el ojo del pintor. Los mandriles seguían empleando su alfabeto mimético por si acaso los hombres lo olvidaban. Así, por costumbre,
sus dedos echaban hojas en el fétido fondo del bote. Así también, ahora eran carbones, leñas, ramas desmembradas, no hombres. Habían entregado las recordadas sombras a la luz de la lumbre. Rasguñando un sostre, grababan en la madera los signos de sus desvanecientes nombres, y sus antiguas formas retornaban distraídas. Cada uno llevaba la carga anónima de sí mismo al otro mundo. Entonces, tras las guirnaldas de algas, los amargos nombres de extrañas vallas, las llagas de coral, los hierros de costumbre chirriando alrededor de sus tobillos y los redondos soles, sus suelas reconocían la arena seca. Arena, podían reconocerla. Hombres, los conocían en lo más íntimo. Brotaban de la oscuridad por delante de los desinteresados capitanes, protegiéndose los ojos. Un listado que hemos hecho circular para que ustedes anotaran sus preguntas, y eso es lo que tengo aquí. Yo daré lectura a las preguntas. Ustedes escucharán la traducción de la pregunta y de la respuesta que dé el poeta. Ok, la primera es esta. ¿Piensa usted que la poesía puede hacer comprometer las masas para lograr sus reivindicaciones?